Halo, wakire. Uya. Jengo Rogers kakasungura. Gondo murikia mangana korwa Kisii town. Naye we namba yao na mamu mino. Igentangere namba neringa twate mukwana nera kini internet ya mubutokera koranga yara chirake. Ontomere namba yao nko nkambe naye togosori tororenga kitoko konyana. Igago ntebinga musubati omino nasirete kuruka. Iga akorwe chuma. Akanda matanga nararenge umwarimu narosiro yo igo bwerutete ni kwenda machi maritinga. Ayana kyo kurukwa marieta. Siren Violet. Violet ngo. Kwamboka. Ngeresa bana Violet. Iga mwarimu narosira tinga ari no nkatora berra ngutienyi. No mwarimu abo bwe school ya berra kiri kanya okore form 4. Ona kana matanga yuchuma mwana iga igabona menyete ngagante inga mutegenda matanga awira ne bwangu. Buonkai. Bonjari. Bonjari ko sinyararia. Gesero bumariba. Gesere skuru yere para igora ira migoro. Ya gesero ya igonga. Igonga na ayarore yes. Okay, akagenda matanga kurwabo. Ono kurwa butanya gocha tukamwagere simya gachaka kwana na mwisiko minto naro monene. Akamutebi ngocha arenge igoro. Acheti acha bono chire muteja. Simeje chire muteja chonsi. Ekara arenge kogende skuru ngayi amenyete. Skuru amenyete ime. Boarding. Skuru amenyete ka ngocha chirusa na ba ngocha aso ndo mwisiko minto yonde. Boni ngane miaka irenga igire. Kurutu ofota iyo tie miaka irenga bono 20 ange 19. Ojo karengare se familia eno. Nara mukawati. Kai, nero mogebi. No jina banta banene. Bono nyaruke ya mino mubu eriare skuru ago jachi weekend o jachi rusa mwana ko mukagera gose nabwate musani ondega kamurandega. Oro mate no mwana tanti tikugamba mwana wana tukumumanyire. Aiga sachiete mumuranare mamomi nante mumuroyo ngakibono momonyorete ngakimumukagirete ngakiache ta se story ya bono. Oyuba kare nere. Bono akinje mama mroji tianya komorora. Lakini ngakibona achete okay mwana komorora lakini ngakibona moko mo connect na your sister how ngakiyanya ari kanete paka mo connect na your sister. Ngo mwakire simine namba ye ngo tumeke namba ye sister ane ko mwakira bona nero bwate namba yu akamwakira bona akamuchachira acha komuteino bare nere tinda tiko kwanyigure yani ngoteba iga musubati omino ngosorura matango chire tairaneti mumanye tiko sinabwate musani ondande lakini nche ntagete komanyanga omumuroyo ngakimokorete mukamumanya nande mukamanyanga maybe ande nero kare na musubati omino ngakiyikirete paka mukamanya omumuroyo bane nambe ina ngwa karioka ingore gwaka musubati aka nyaruka kakamino naro ngotumeke nambe ya efini ya musko yo minto manene yani igare gotumeke namba yo omumuroyo gwakera musubati omino ngo tumeke namba ya musubati omuntu gwakira omumuroyo ekera bona arenge mwa mwisiko yani ekera amenye tuma musubati omino igare gwake namba ya kamuraka gotumeke namba ya your sister bona mwisiko minta akanye suspect bona akanye akarende naria amwakire teritanganye omumuroyo agakana ana reka mwakira akamuchaza naria tuitaba igongo kwana barenge na nyaruke ya mino bona isirete wetere namba iyo. Omumuroyo era akabatebi ngaki. Bona etrana numusiko minto nchanta tinga namwakirete. Nje nale kwakira mumuroyo timbwati nambeyo. Bona akamwakira bona akamwakira ritanga ni agakana pi. Bona
kera muchachirete nari amutereti no arega bagakwana nera akamudaingo chari iko mumuro nache taga admitting ana obari na musubati omino agateba ngo chichari bono korweri bono bare mtete bono kugani kwe abo mumuro into maiti bono kugani kwe nongoro kiogo kosa tomori airane bado tara ende skuru arakura igo inu bono muranchira nasoke sawa bono aka mumuroyo mwana abatebeti sobo ngai iria kunya waka jisini aya tabatebeti sobo ngai imi akere ngabwatere mumuroyo akara no monenare chinambe chimo chibwate chonse cha musubati omino ne chaka murago Chiro. Sawa. Nambe ichibono maybe ogo chin text ndara gusema mumino na chintomera. Alafu ngakiaguru kwa Maria tonsi aka mumuroyo. Maria tati mama eti. Lakini nkarere tena WhatsApp onye tararusi bicha ya narororo. Okay, tiango tarana chesimi tiango ndarore nambe ye nambe na yetomerwa na enyorire na tegete gotema ntome mpesa buna toriga yani nteme gutuma ndore ngandi yetakie korenta ngo ndar let me try ndatemango James Yongaga Tumanyite wana yakoreta James Ongaga anyway tigatura atema na ndingagirete ngana baranyore video ya sare ona ntegete mukwandire nga James Ongaga ndonsi asore nyaruke yobwate nyomba abuneta keire sobo anyway ayina chesi mibono ntona gukwana sawa bono ayande bune kwende gocha anyway mwancho murigereria kwa igure nyaruke yo igekorokwa natumirwa Marieta yaiga nyaruke yibwate miaka around 18-19 mbona koreta form 4 lakini ndokora ngo bugoma bwa mwanza ire sikaria gategetenera guchaka ubugima lakini nde bible mbari willing abeburi bategetairane agende college yara soma amanye konyora people rendo nyaga kubanyora people mbari gochiande baba no bari gochiande tianda arigerie tari ayemanye ngaki mama mwa bamurukaiga mama mwa boga muruka ngayibone litari ryagenda gusinya saone akorokwa Joyce Virginia Nyangena timedi Virginia don't know now I Joyce baba ni manyete video nko goikerere maono ntagete nkwane naje kurwaiga baba musacha tari gochiande musacha era no are the rest of your life enseye egente kenene kararo si obugima in fact enseye obugima bwa kongire ase Kenya ye ikire bono obugima no bokongu mono ngokwandira Joyce nebinyaroka binde bikagerete ngobugima abore raisi omaete bimoisie biko baira nyomba bya basiekera byana kubagora chi soda fanta baba toka gobugima nabo boreigo ebimoisie biko koira nyomba byana okugura chips toka ganga nabo bogima boreigo baba ebisie bibiko baira nyomba byana kubagorera mandasi tobugango bogima nabo boreigo baba ano mwana omoke sana obogima obo bokongu necheke ngakyo konyora abana ogani endagera ogani school fees ogani wagache nyomba bagokori ensiorori bakoirana nande goteba nga men are dogs ntagerera baba Joyce imanyete video yangu ikire na ntari yangu kwandra abanyaruka bonso bali zikari no muroyo James Ongaga ntagerera tata bakungu mbari go chiande ya omukungu no are ayeganya onye kwa mwanchire tigaira na so baso amatari go chiande ekiao ne ekiao ira ni omwana obande asome buna abaibuli batagete na inde timanyete inkrasire ngo kaigete lakini ngo tangazere nga ayengo konyora turasta yogoji as long as namba yao yezi mikeroro hakuna mahali unaenda igonye video yako ikereire ayenga keresimi
namba yane no era 0700169444 obogi mobo no bakongo baba ira nasoma nyore gasi yao rosie tuki yao buya abasaje moteri ondagatera baisaka baya motubare abasaja motubare baba basaja motubare abakungu motubare ya onye ko muanchete tigaira nasome akore skuru akore college turangerie tugucangirwa kanebe ng'ombe we tagusiekere nyaruka yabande nyumba mobwato kaira nesobo umaete tigambate ekerore in adolescent stage, that is between the age of around squeeze yera ni mpaka no 10 chakira the age of 10 mpaka around 20 gabuga yani bugi matubo manyetibu na bore 2022 yani miaka 22 abuga 23 bugi matora amanyabu na bore omo bero kona kugotiora teoria life is not about sex. Life is not about I love you. There is more than sex, young lady. Your mother is looking for you. Go back. Na go chiayore ne party wato mwiburi tagete kokosome. Abantu mbale babwatari bageri my friend batabu ati bayivuri. Na go chiayo bwatari baganyoka gukuri. Ira no some oche gwe konya okonye nigesa kukiao. Aba gusiba minto tegerera. Ebi muramore isikabu ni matango nyora more video tafadhali. Bogi mambo liko chiande but make life fast. Tengeneza maisha kwanza. Karama nyakwe gora no nige koroto. Karama nyawe yakanire bill fast. Karama nyawe tenenera. Tika kunywomeresa iga ya iso. Agacha muao nyoma. Bogi mambo liko chiande. Manya wakane school fees. Because yemetenyi kianda yoka kwanya ro mwana. Omwana yo chakaro osabe ndagero chakaro wakane school chakaro osabe school fees. Bona nane mo chaka kurwana. And you run away o chaka bone metanda ogakora amabasacha ngamena dogs. Men are not dogs. Abanyoro ka mo ta men are dogs. Inuni nwe bi manu bi ekisese. Because if men are dogs, your father is also a dog. So you are a puppy. I know mwana bwe sese. Onye tato mino kare sese. I go no mwana bwe sese. Because you say all men are dogs including your father. You go no? I tata irana. Tigenya obja wa kon family nga nayo mubwate wetira simusubati omwabo irani mokokoti obande agenda asome akore sukuru mbona akore to form 4 amenya korosie tuki mukungu tari go chiande airane onyore ngoyo. God bless you. Asanteni sana bagusiba minto.